Le Ministry of Health Employees Union etan enn organizasion ki li oper dan enn kad legal, li inportan ki li et an reg avek bann lalwa ki prevalwar dan nou pei. Par exanp, notaman le Registrar of Association e le Employment Relation Act. E kouma lalwa prevwar, par exanp, le section 22 du Registrar of Association Act e le section 18 de Employment Relation Act, li prevwar ki tou bann anplwaye bizin fer, tou bann organizasion bizin fer zot asanble zeneral enn fwa lan, kom prinsip. E seki nou finn fer, nou finn konvok nou bann manm opre. Nou finn inform osi le Minister de la Sante. Me seki nou finn konstate ki le minister pa finn zwe le ze, setadir nou bann manm pa finn et relase. E li kler ke se enn kontravansion, li an kontravansion direk avek le section 29 de l'Employment Relation Act, ki dir ki lanplwaye bizin relas bann manm pou kapav partisip dan bann aktivite legal de enn asosiasion. E pou nou, nou konsidere li bien, bien grav, kot nou pa finn reisi fer nou Lasanble Zeneral, e nou osi konstate ki sa sitiasion la, li pa dat dozordri, me dan lepase osi, finn ariv bann ka similer, setadir an 2014 e 2016. E pou nou, lafer a ete refere o Biro di Travay, Minister di Travay, pou li fer enn lanket desi e li kapav amenn enn ekleraz lor sa sitiasion la. E swit a sa, nou pe osi fer enn manifestasion devan le Minister de la Sante lasemenn prosenn pou deplor sa sitiasion la.